Narikna iti probinsya ti rungsot ni Super Typhoon Nando. Iti panagrikos ti news team bayat ti saplit ti bagyo, makita diti sumagmamano sa nga ti kayo ang nagkaiwarang kaditi kalsada. Iti patapat viaduct iti barangay Pansyan iti ili ti pagudpod, nangangato diti daluyon, ken marikna tinapigsa nga angin. Nakabantay met digiti kameng ti Department of Public Works and Highways iti daytoy apaset ti National Highway as sakupen met laeng ti naso a barangay tapnon insigi dada masimpa iti dalan no inkaso nga adda iti panagreggaay ti daga. Kuna ti Pagudpud Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, sumagmamanon a residente digiti nagbakwit, sakbay pay anarikna ti epekto ti bagyo. Yes, as usual naman po, we conduct preparations before pa naman po na dumating yung bagyo dito sa amin. Although may mga mangilan-ngilan pa din po na na hesitant na sumama. Pero ang ginagawa po namin, binalit-balikan po lang po namin sila para at least mapasama din po namin. Nadanon mi digiti dua a pamilya ang nagbakwit iti People Center. May sakaliti ina iti addapay iti may salaeng a bulan a maladaga na. Insapsapa bila ta nagpasto yun sir tandam arod ubing mi. Yes, ma'am. Sir. Kanayon kayo nga evacuate, ma'am, kada iti bagyo? Anot kit di sir talang sir tawan nga minti pag paparan mi nga pag ganan nga balay nga na safety sir. Api kasulti sitwasyon ni Jay Balay yung Hamot nga min nga semento di balay mi sir ana lang nga min kayo lang so nga nag-evacuate ka na sir baka maperdi. Pinashare mi iti poblasyon 2, ti barangay ang naggapuan ti pamilya ni Christy. Naiyadayon digiti bangka manipod iti danom, ken nakaiplastar digituyan iti sangwanan digiti pagtaingan. Kadayta agundaway, nadawel iti baybay, saan kami na nakasideg iti danom, gaputa umabot pa yan daytoy iti kalsada. Kalpasan iti panagbisita mi iti ili ti pagudpod, tinurong ti news team iti ili ti pasukin, ket dito'y mi anadanunan digiti maseknan nga ahensya. Naiget iti panagsagsagana da iti panagbisita da kadagiti na dumaduma a barangay tapnon amwen iti kasasaad digiti residente. Well, ti LGU Pasukin, nakapag-prepare kami pa lang, iti last week ayan, nag-conduct tayo iti kalpuna tayo nga PIDRA, tayo pre-disaster risk assessment. So, naisagahan namin met di amin ay everything. Digiti logistics tayo, even digiti rescuers, and kuha tayo digiti preposition tayo, digiti heavy equipments, kada relief goods. Kompleto tayo from PNP, BFP, Maritime, Coast Guard, dadapay digito yung Marines, kompleto. Pinashare met ni Lawag City Mayor James Brian Alcid digiti na dumaduma a barangay iti syudad tapnon bisitaen ti kasasaad digiti umili ken tapnon ipadanon digiti relief goods kadigiti kang runaan an apektaran ti bagyo. Itay met laing bigat, nadanunan pay laing ti news team digiti evacuees iti Municipal Evacuation Center iti ili ti Bacara. 26 a pamilya iti napilitan anang panaw kadigiti pagtaenganda iti barangay Kasilyan gaputa alistulaeng ang umato ti level ti danom iti lugar da no adda digiti sumangsangbay a bagyo. Kaadwan kadakwada ti nakadependar iti agrikultura ngem itan na naperdi digiti mula da dakkel a panubok ti indamanen sangwen. Ala, back to zero manin sir. Apo managi naman tututang ni. Kaso nga narigat but nagtaltalon sir isu kumamot idaw dawat may kumamot sir nga matulungan kami kumamot iti lugar mi sir nga si kami ket sta sir ada kumamot di kasla kumamot ayuda kasla kumamot aglalo tata sir ket kuami sir. Yun sir aglalo kumamot sa bulan mi kumamot talaga ti salikdat kumamot ti karayan mi sir. Okay mo sir, na pindas mo ti ito'y bagprismi ta amo damit nga tumulong ito'y unig ti evacuation center. Lumalpas ng mga nun sir, ada nakatoka nga mapanag ginhaw na gidyan nga nanda sir. Sa tumulong da nga ag dito'y sir, ag dalos. Agtultuloy pay laeng ti monitoring ken panagawat ti reports ti PDRRMC tapnon maamuan ti pakabuklan nga epekto ti bagyo iti probinsya. Gabayatan na nagbalina na may sa tropical depression iti pabanbantayan na low pressure area ken simbreken iti Philippine Area of Responsibility. Naawagan daytoy iti bagyo Opong. Based digiti models tayo no awan unay ti epekto na although mabaling digiti ito trough na when digiti extension digiti cloud class outer rain bands na mabaling dumanon to iti Ilocos Norte. Pero hanga kasdi kapigsa na haan unay nga significant effect no kinya tayo DJ sumangbay nga bagyo.
Imununan nga inrakurak ti pag-asa a manamnama iti sasangbay ti innem aging ganap ito a bagyo sakbay nga agibos iti tawen 2025. Mark Magdirila, Balitang Solid North.